E vwala, kot nou zwenn dan topik konversasyon ozordi bomaten, mon de envite pa nouvo isi, me selman en pe letan zot pa zwenn nou isi dan Bonzour Sesel, alors nou re-akey zot ozordi bomaten. Enn i pou sorti dan kominote, Principal Nursing Officer ki nou pou koz avek, Msye John Dubel ki'n zwenn mwan e akonpannyen ozordi enn ki ase familye, ki tanzantan i vin rann nou en pti vizit Azi, byensir, Msye Jimmy Hélène ki'n zwenn mwan. Bonzour zot toulede. Bonzour, Carole. Mon a konmans ek Jimmy, konman sa va? Ase byen, mersi, kapab dir. Konmsi ou a dir ou pa mazinen si ou byen, me si ou pa byen. Non, mon dir ase byen, mersi, ou pa konnen. Pa konnen ki kapab arive. Wi, pa konnen ki kapab arive lazournen, lazournen ankor long. Fek konmanse, en? Fek konmanse. Parey zot dir, ankor nef, me ankor zenn. Yes, ankor zenn. E zisteman, Jimmy, yer mon'n vwar zot dan seremoni, yer ti lazournen bann fanm saz osi, zisteman, alors, bonn fet. Mersi bokou. E Msye Dubel, ou travay dan kominote, e Msye Dubel pou prezant sa bout kot bann ners, akoz ners osi i annan sa, toulede i an Me. Alors, nou toulede ansanm ozordi. Lazournen yer, mannyer in pase pour ou? Lazournen yer in konmans byen, akoz mon ti asiste zot symposium ki ti pe fer pour donn sa sipor, akoz ners ek midwife, nou travay close collaboration, kanmarad, wi. Wi. En pti pe paralel. Wi. E sinon, lannwit, mannyer in pase pour ou? Lannwit in pas byen, e pour vin bomaten la, ti napa trafik jam, e nou kapab ariv la boner, wi. E pa gou sa bann ler koumsa, konmsi ou pa ganny sa fobia trafik. Akoz vakans la. Akoz vakans, wi, Lendi. La ou konmans ganny tou sa bann zafer. A wi. E zisteman, parey nou pe dir, ou travay dan kominote, e Jimmy, li, i kot lopital, pli presizeman dan labour room, nou pou dir. Maternite, yes. Maternite, laba, i ankor laba menm. Jimmy, konbyen i fer la? Konbyen letan i fer? Ankor laba menm ziska prezan. Konbyen letan i fer? Ziska nou ganny lopital pandan 21 an laba. 21 an? Wi. An tou, nursing ek midwifery avek fanm saz pandan 31 an. Parey John menm, nou lekol ansanm. A, menm letan zot de. Wi, de koleg. De koleg, savedir ki'n vin zwenn mwan la ozordi bomaten. John, konbyen ou? Mon annan 31 an dan nursing parey Jimmy. Selman mon'n fer, la mon annan 8 an dan ladministrasyon, epi larestan mon'n travay lo male medical ward. Male medical. Savedir ou'n travay lo ward avan ou'n al dan kominote? Wi, wi, wi. Mon fek bouz dan kominote 2 an pase. Laplipar tou mon karyer mon'n fer lopital. OK. Wi. Me ki ou pou dir la, konmsi plito dan lopital oubyen dan kominote? Akoz la mon lo pwennvi administrasyon, no matter kote ou ete, kominote, lopital, i parey menm. Me selman, mon don se sa bedside nursing la, pour donn sa swen. Egalman, Jimmy, mon konnen sa i parey pour ou, konmsi, akoz letan ou zwenn en ners, i dir ou koumsa, plito dan lopital. Konmsi ou menm bedside nursing, konmsi zot pe donn sa swen, zot pe pas pase, zot pe get zot pasyan detanzantan. Pa dir mwan ou pe al travay la, oubyen ou off? Tanto mon al travay. Tanto? Pandan delivery tanto? Pa konnen. Yer ti annan detrwa. Yer ti annan detrwa, me konmsi pour lazournen midwife ti annan detrwa. Konmsi ti annan selebrasyon, nou pe gete. Be i tonm byen, vin double celebration. Plis zonm nek sa. A ben. Zis en fanm. Konmsi lazournen ziska bann 6 er diswar. Par kont apre, aswar. Be bomaten, ti annan apepre senk zonm avek en fanm. Be i tonm byen. Wi. E zisteman, letan mon ganny plis zonm midwife. Savedir, i byen, konman i dir zonm midwife, konmsi i bezwen plis finalman. Wi. E Jimmy, bon, kontan ou'n dir sa, zisteman, ki mannyer keksoz i ete, kote resours, eski ankor zot bezwen ankor en pe, oubyen sa ki annan i ase la, ki mannyer ou war? Lo kote resours, mon pou dir ou fransman, sa ki nou annan la, i ase sifizan, selman nou bezwen ankor plis. OK? Par lo kote lekipman, nou'n ganny bann, enn de nouvo lekipman, OK, pour fer bann check bann pti baba avek manman letan dan lakousman. Petet, mon pa konnen, petet nou bezwen bann ki en pe pli sofistike, sirtou bann resisiter, ki en pe pli sofistike. Mon, konman i dir sa? Mon vizyon. En resisiter, enn ki deza annan en batri anba la ki ou kapab, letan ou pe bouz pti baba pour al kot swen entansif pour pti baba. So, i kapab ganny sa lasaler ki neseser. Akoz nou napa sa nou. Mon krwar pa si annan dan lemonn. Me selman parey ler ou pe get La Réunion, ler zot ti vin isi, zot dir nou, zot pour zot, zot in modifye. Zot in modifye pour zot. Se mon pa konnen petet ziska modifye pour nou. Nou pa kapab modifye? Mon pa konnen, nou napa petet sa teknolozi pour nou fer sa. So, sa mon vizyon. Epi lo kote lekipman, petet i annan de pti keksoz ki nou bezwen pour nou servi. Tou sa i koute. E ou bezwen fer bann diferan kalite pe sa order pour ki ou an deor. E sa bann special order ki ou bezwen fer sa. E i pran letan. Me selman letan nou dir nou pe ed lavi, nou pe sov lavi, nou might as well invest dan bann lekipman si nou anvi sov lavi. Definitivman nou bezwen invest. E si nou pe koz lasante lo en nivo vreman avanse, OK, swen vreman avanse, o nivo, well, ka dir enternasyonal, selman nou pe get Sesel, lo kote swen, apel sa bedside nursing, mwan mon krwar nou pli o lo nivo. Zis bann la i plis ki nou lo kote lekipman, bann zafer, konnen? Pli sofistike ki nou. Sofistike, teknolozi, zot plis avanse ki nou. Apre, zot bann swen, petet, konman zot koordine, pe plis avanse ki nou. Akoz nou, petet nou resours imen en pti pe pli mwens ki zot. Petet akoz bann la i war pour dir, se pti. OK, tou keksoz i menm la ater. E zot pa war sa nesesite pour nou annan, par egzanp, dan sal akousman. Si ou annan en team ki la, ou annan en team dokter ki train dan obstetric, ou annan en midwife, fanmsaz. Epi ou sipoze annan en nurse ki train dan neonatolozi, ki la pour kit pti baba letan i ne. Wi. So, nou sipoze sa en team sa ki nou sipoze annan. Me nou napa isi Sesel nou. OK, and then ou pe travay ou tousel, oubyen i se en dimoun o bor ou. Me akoz, kwa ki fer sa? Resours, ler ou dir ou bezwen tan dimoun, zot dir ou sa ou bezwen zistifye akoz. Kan ou zistifye, i dir ou. Me pa i sipoze protokol sa? Sa team? Well, nou napa protokol ater isi Sesel. Dir fransman, napa protokol ater isi Sesel. Enternasyonal i annan. OK, La Réunion ti vini ek sa, ti vini akoz La Réunion touletan, preski touletan zot vini, zot vin fer bann pti refresher course avek nou. Sirtou bann, lo bann swen pe irzan, lo kote obstetrik avek neonatal. So, zot vin avek sa rekomandasyon toultan. E still, kan nou vin avek sa, minister still pa ankor fer sa demars pour fer bann keksoz arive. E resours i en gro problenm. Limite. En gro problenm, limite. Petet ou war petet lakantite travay ki nou fer petet. Ou konnen, i annan zour ki ou pa ganny lakousman. I annan zour ki ou ganny tro bokou. I annan zour ki ou ganny ta admisyon. Mon get avantyer, mon ti ganny set admisyon dan 2 erdtan. Wow! Ya, dan 2 erdtan, set admisyon. So, i bokou a sa letan. I annan letan ki ou konnen, i space byen. E selman ou pa kapab konnen ki mannyer keksoz pou deroule lazournen. I depan ki kliyan i vin avek, ki dokter i vwar, e si i vwar nesesite pour li fer sa admisyon, i bezwen fer. E i annan admisyon ki pa neseser. Selman nou bezwen deal avek. Akoz nou kanmenm nou midwife, nou dir, nou pa war sa pasyan i merit admit. Konnen, nou ti kapab gete, obzerve, epi obzerve, apre larg li. Larg li. E selman pa nou fer desizyon. Sa desizyon obstetrik. Ki fer? Nou annan nou limit ki nou fer, nou annan, parey sa nou dir scope of practice. So, nou annan en bout ki nou bezwen aret la, e sa bout pour dokter. So, nou bezwen konn nou limit. Nou pa kapab ekse nou limit. Sa en pti pe lo kote kot lopital, mon konnen Msye Dibel osi, ou'n fer en pti pe sa parkour dan lopital, me selman dan kominote ki mannyer keksoz i ete, i mwens presyon li, oubyen i parey menm? Donk, dan kominote, nou focus se prevansyon avek promosyon. So, letan nou get statistik nurse Sesel, lo registration, nou annan apepre 938 nurse ki registered. Letan ou get practicing nurse, nurse ki pe practice, ki aktyelman physically pe practice, nou annan nou 658. Letan ou get nurse ki pe travay dan kominote li menm, nou annan nou 173. E dan lopital, nou annan 252 nurse dan lopital. Me i sifi sa bann dan kominote? E pour le moman, i pa pou sifi dapre keksoz ki nou pou anvi fer. Me selman, aktyelman, la, letan nou get nou bann progranm, nou annan ase pour nou kapab donn sa swen ki nou bezwen. Akoz nou, dan kominote, nou annan bann swen zanfan, nou annan swen, kot swen zanfan i diviz dan vaksinasyon, apre zot devlopman fizik, apre nou annan swen bann madanm, ki annan pour fer prenatal avan ler ki al kot mon koleg Jimmy la. Osi nou annan family planning, nou annan school health, nou annan bann, apel sa bann non-communicable diseases. E osi nou annan en ta bann health promotion activities ki nou al fer dan kominote ouswa dan bann workplace. So, pour le moman, nou kapab dir nou annan ase, me selman si nou le al pli o, akoz letan ou gete Sesel, nou annan bokou bann comorbidities, parey nou dir, dimoun ki pa fer ase legzersis, dimoun ki gro, zot lifestyle. So, obesite, wi, se sa ki vin the burden of disease, sa. So, a lavenir, nou bezwen plis travayer pour nou kapab anbale ladan, pour nou kapab achieve nou bann target ki nou'n mete, pour nou kapab reduce obesity. Aprezan, reduce osi admission. Apre, si ou get dan letan Prezidan Larepiblik ti fer son SONA, i ti met lanfaz lo primary health care. E pour nou kapab achieve sa target la, nou bezwen invest en pti pe plis dan human resources, espesyalman dan bann aktivite promosyon avek prevansyon. Lo kote lekipman, mannyer keksoz i ete? Lekipman, nou kapab dir nou annan ase lekipman. Akoz most of lekipman ki nou pou bezwen, parey dan klinik li menm, nou pou annan nou bann monitors, nou bann gadget, instrument ki nou bezwen pour fer nou servis. E nou napa en problenm resours dan kominote, as per lekipman i ete. Msye Mamzel, ozordi nou pe koz lo Lazournen Mondyal pour bann fanmsaz e osi pour bann ners. Alor, pour bann fanmsaz ti yer le 6 Me e ners i tonm le 12 Me. Vwala ki mon de envite in zwenn mwan ozordi bomaten. Si mon pou pran tenm pour sa lannen, 1 Million More Midwives, Jimmy. Bon, mon le ou lopinyon, akoz ou pas dan sa sistenm osi. Jimmy, ki pe dir sa tenm? 1 Million More Midwives, 1 milyon plis sazfanm. Sa ve dir ki lemonn antye i bezwen 1 milyon midwife ankor an plis. So, by lannen, i annan soz ki'n forecast by lannen 2035, sipoze at least annan sa kantite, ok? Konbyen nou kapab sov apepre 3 a 4 milyon fanm ki ansent. So, nou war pour dir i annan mankman fanmsaz, ok, dan lemonn antye, pa zis Sesel, ok, akoz nou en pti zil, dan diferan pei, ok, sirtou bann pei devlope, pei Lafrik, ok, sirtou pei Lafrik i annan kantite mankman. So, ki bezwen ganny sa swen, bann fanm bezwen ganny sa swen. So, ou war pour dir i annan pa pe ganny sa swen ki neseser. I annan madanm petet Lafrik ki kapab vini, ganny baba. E nou pa konn son bann zistwar ki'n arive, zistwar lasante, zistwar obstetrik. Ok, pour nou konnen mannyer nou pou manage li. Ok, akoz si en fanm i vini, dan pei la, sa lakousman kot nou ganny bann madanm ki vini ki pa'n zanmen fer prenatal. So, i annan bann risk ki vin avek. So, baba i menm at risk, konpran sa madanm i annan maladi ki enfeksye, ki kapab transmet son baba, sirtou VIH. Ok? E si baba i ganny enfekte a sa moman la, sirtou dan sa parkour letan ki i ansent, letan i ganny baba, i difisil pour tir baba dan sa sitiasyon. Lamazorite baba i perdi zot lavi. Ok? So, si ti ganny sa bann swen prenatal, ti kapab anpes sa. So, sa en pe koz Sesel. Ok? Sa bann dimoun ki pe, sa bann dimoun ki negliz zot lasante. Pa pran swen zot lasante. Ok? E dan lezot ka deor, milyon, milyon. So, nou ganny bann pti konplikasyon isi, be deor, it's en kantite. Mon rapel mon ti al en konferans lannen pase, ICN. Zot pe dir ou enn dan kat madanm ansent i ganny konplikasyon. Sa Lanmerik. Pourtan i avanse Lanmerik li. Wi, en gro pei. En gro pei, enn dan kat. E nenport bann sitiasyon, mon rapel ti annan en sitiasyon ti arive, sa madanm ki ti ganny baba, i ti en fanmsaz. E i ti ganny en tansyon zis apre lakousman. E i ti perdi son lavi. I ti en wake-up call pour zot. Ou war? Ou konnen, dan lasante, petet nou pa get byen keksoz. Dizon pran keksoz alalezer, ok? So, sa swen vreman o nivo, i vreman enportan. So, definitivman nou bezwen plis ki midwife ki nou annan la. Parey in dir sa tenm, 1 milyon, 1 million more midwife. More, 1 million more midwives. Si mon diriz sa menm tenm ankor kot Msye Gibert, petet nou met ners tou ansanm. Ki vedir? Ou konnen, pour nou kapab konpran sa, nou get dan konteks statistik. Sesel nou annan nou 300 e kek registered midwife. Be dan sa 300 e kek registered midwife la, nou annan nou 60% i over 60. Vedir fer nou war pour dir, si nou pa train more midwife, ankor dan serten letan nou pa annan increase midwife. So sa tenm i relevan pour Sesel. Kot menm nou an diskisyon avek lekol, ki mannyer nou kapab train more midwife. E espesyalman pour nou Sesel, nou napa direct entry for midwifery. Wi. You have to be a nurse first. Prezan pour ou kapab tir nurse pour al fer midwifery, ou pe tir en lot resours, parfwa en lot resours. So, sa osi, i annan bann diskisyon dan lepase, ki mannyer pour nou kapab fer direct entry. E sa i ankor bann diskisyon ki pa ankor vreman materyalize. E nou swete ki a lavenir, nou kapab annan direct entry to midwifery instead of being a nurse, apre ou al fer midwifery. Sa bout la, konmsi, savedir la, ou bezwen fer konbyen letid nurse avan? Ou fer 3 an diploma dan nursing, apre ou fer 18 mwan advanced diploma dan midwifery. Konmsi i napa sa direk. Non, napa sa. Selman parey Sesel, pour le moman, nou annan nou kat midwife ki pa nurse. Me selman fodre ou konpran dan konteks Sesel, i en pti pe dan nou dezavantaz si ou annan zis en midwifery. Akoz ou scope pou limite. Pour le moman, bann nurse midwife, kot ou met zot, zot kapab practice. Me sa bann zis midwife, zot pa pou kapab fer louvraz nurse. Zot pa kapab fer louvraz nurse. I en dezavantaz, sa. I en dezavantaz dan nou pei, me selman, mannyer pe ale, nou pou napa swa. Pour nou kapab, parey nou dir, akoz 60% nurse ki pe travay la, i pa la o 60 years old. So, nou bezwen rod en modalite ki mannyer pour nou kapab bridge the gap prezan. Akoz bann ki dan 55 an montan, ankor dan 10 an, zot pe al retire. E i pran ou 18, pour le moman, si ou gete, i pran ou pre 5 an pour train, pour ganny midwife. So, nou bezwen konmans training la ozordi, periodically, pour nou kapab achieve sa target, pour nou kapab replace bann midwife ki pe retire. Bon, Jimmy, ou azout lo la? Wi, selman ler ou get sa one million midwife, i petet en wake-up call pour nou osi tou isi, ki gouvernman li menm li, minister, i bezwen envestir, OK? Parey John pe dir, petet nou met annan direct entry, selman i en dezavantaz, selman i pa lavantaz pour nou, OK? Pa bezwen sa kantite letan ki ou bezwen fer en dimoun qualified pour li vin en fanmsaz. E resours, parey pe dir taler, this is a resours ki merit envesti dan plis dimoun. Me selman, nou bezwen rod dimoun. Wi. Dimoun ki enterese. Pa nenport dimoun ki vin der, vini, vini, vin rod midwife la, vini zot tou. Pa mars koumsa. Ou bezwen annan lanvi. OK? Ou bezwen annan sa, i en vokasyon sa, en? Wi, en vokasyon. I en kwa. OK? So, ou bezwen annan lanvi, parey letan ou fer sport. Ou bezwen anvi pour gannyen. So, ou bezwen train. So, i osi parey. So, nou bezwen annan lanvi pour nou kapab fer sa profesyon. E pour nou fer sa, e bann dimoun koumsa, si i annan lanvi, zot fer vreman byen. OK, pa en dimoun i vin zis pour li ganny sa tit. Mon pa vin rod tit la, non. Mon fek koz ek en student yer. Mon dir, pa demann nurse ki vin rod tit isi, non. Demann nurse ki vin travay, ki annan leker pour travay. OK, akoz si nou vin rod tit, be, akoz ler zot fini qualified, apre 1 an, 2 an, most probably, i annan pour kite pour ale. Pa fer zot louvraz. Akoz nou war ler i pase, i annan en ta nurse, menm dan nou group, nou konn byen. Akoz i annan de group nou, enn ti bezwen kase, ki'n kite apre ki'n qualify, oubyen zis avan qualify zot kite. Menm i annan ki'n qualify, mon konnen, mon konnen bezwen garson, ki'n qualify, i pa'n anrezistre, i zis ale koumsa. OK, so, ou war ki resours i ganny perdi. So, nou bezwen envestir byen resours. Mazin lo la, nou annan NIHSS ki ankadre sa bann nurse pour fer sa letid 3 an avek 18 mwan. Parey ou pe dir, i ale, zot kite, i annan ki pa fini menm. Zot kit dan semen. Zot kapab, anfen, fer letid 1 an, petet 2 an, plis. E apre, si zot kite, zot al, ou war zot pe al fer en nouvo karyer ki pa dan zot field. Zis pour azout lo la, petet, zis pour mansyonnen, NAS li menm li, zot pe fer, well, kapab dir pe fer en bon travay lo kote bann diferan lekol, OK, en nurse oubyen de nurse ki atase ek sak lekol, ki fer bann promosyon pour ankouraz marmay pour vin nursing. OK? Selman an menm tan, i annan ki, akoz mon dir, mon Fleuri, mon'n sorti. So, i annan ki zot dir zot anvi vin midwife, i annan ki anvi vin dokter, konnen? So, ou war lentere. Be i annan en bon pe ki pe fer nursing actually, ki ti anvi. E zot lanvi. I annan ki menm zot paran i dokter, i annan menm paran i nurse. E zot santi pour sa i annan zot. I annan en bon pe in vin fer nursing. So, mon espere ki sa progranm ki NAS pe fer i kontinyen. Petet nou met en progranm pour midwifery osi, OK, pour fanmsaz. Petet sa osi. Parey John pe dir, si nou progranm pour direct entry i ganny realize, OK, so petet sa ava en bon platform pour atrakte dimoun pour fer midwifery. Akoz i annan pa le fer nursing, konn zot le fer zis direct midwife. So, sa petet ti pou en bon keksoz. Petet dan 20 nou kapab ganny 10. Wi. Ou konnen? Konmsi ou pa ganny ditou. Zot target anler pour kapab ganny en pe, wi, pa ganny ditou. Tousala i arive. Wi. E zisteman, nou swete ki bann ki pe fer zot letid la, ki zot reste la menm. Msye Dubel, Msye Jimmy, tousala, 31 an de sela, depi ler zot pe pratik sa, e konmsi zot menm, avek letan, zot osi zot pou ale, zot bezwen bann larelev dan tou bann keksoz. Zisteman, yer, mon pran midwifery akoz, midwife, akoz ti yer, Jimmy, nou war premye seremoni ki zot in ganny onore yer pour komemor sa lazournen. Okenn aktivite ankor otour zot lazournen, oubyen in fini, sa seremoni la in fini? Well, yer ti annan sa forum, parey mon'n mansyonnen, ki nou ti koz en pe lo ki pase dan lopital, ki pase dan kominote. Epi nou ti fer en sesyon, plenary session, donn en pe bann keksoz ki nou ti a kontan vwar. OK? Nou ti a kontan vwar, akoz minis ti la, boner ler ti'n fer bann prezantasyon, apre minis ti ale. So, mon krwar in annan enn de keksoz ki nou'n dir. OK? Rekomandasyon? Apre nou'n koz en pe lo rekomandasyon pli tar, ler ti'n fini ale, actually. So, bann pwen ki'n ganny met ater, e sa i annan en komite ki pou petet pli tar travay lo la, pour donn avek minister ek bann dimoun konsernen. Gete ki mannyer nou kapab bouz devan e petet amelyor keksoz pour midwife, pour fanmsaz, epi pour lakominote li menm li, lopital ek lakominote. So, lazournen ti yer, apre nou fer en pti, anler kot maternite, nou fer en pti seremoni, en pti snack. Nou manze. Mon pa'n ganny sans ale akoz mon ti pe travay yer apremidi. OK, so lazournen ti plen yer. Mon ti forum, apre mon travay ziska 8 er diswar. Ou'n fer delivery, ou dir mwan? Mon fer delivery, ler mon fini laba. Me non. So, mwan, double celebration, en? Konmsi letan lazournen midwife, an menm tan ou pe fer delivery, ou en healthy baby. I vin en double celebration. Konmsi ozordi nou lazournen, konmsi les nou relax en pti gin. Sa bann pti baba pa tande. Nou pa tande, zot, pa nanryen. Vwala. So, sa ti sa lazournen midwife yer. Nou pa fer gran keksoz, actually. Fer en pti keksoz zis pour konnen. Akoz zisteman zot busy, en? Wi, busy, be akoz ler ou pou tir sa kantite dimoun, napa ase dimoun pour tire. Napa ase dimoun. Ou ganny enn la, enn la, enn la, enn la. Selman sa ki enportan ki nou ganny dimoun sorti Praslin, La Digue, nou ganny dimoun La Digue ki fer plis prezantasyon lo zot travay en pe, bann pti konsern ki zot annan. Konmsi nou kapab diskite pli tar, gete ki mannyer nou pou amelyor sa, ki mannyer pou fer sa, ki mannyer pou fer sa. Enn de defayans, ou kapab dir. Ou pe gete selman en ta bonbon keksoz, mon pe dir ou. Ta bon keksoz, mete dan 100, ou kapab dir, mon pe dir ou, 80% i en bon keksoz. En pti 20% bann pti resours, bann pti isi, pti laba, bann pti hiccups ki arive partou dan lemonn. Ki normal. OK, normal. Par egzanp, dimoun i met lo Facebook, ki mwan, i pa zoli, fransman, mon pou dir ou. Mon pa konpran konmsi ki mannyer. Akoz si dimoun i entelizan li menm li, si ou anvi en keksoz aranze, adres li dan landrwa ki sipoze ganny adrese. Wi, egzakteman. Lo Facebook pa landrwa pour nou adres keksoz. Zot pe fer konpetisyon lo Facebook, mon kapab dir. OK? So, bann dimoun pa, zot sipoze et fran. Kan zot pe ekout mwan la bomaten, zot et fran. Zot kapab met mwan lo Facebook, zot oule. So, mon pe dir zot fran. Si ou annan keksoz pour dir lo kote lasante, ou annan keksoz aranze, al direkteman landrwa kot fodre ale. Administratif laba, i annan landrwa laba ki zot bezwen ale. Akoz enn zot adrese ek nou, nou pe pran en louvraz ki administratif enn ler, ki pa sipoze. So, ki mannyer nou kapab donn swen, e an menm tan pe fer administrasyon? I en pe konplike. Ou ganny mwan perdi letan dan administrasyon ki dan donn swen. So, nou vwar se donn swen, pa administratif. Nou, dimoun ki fer son bout, nou, nou fer nou bout. So, silvouple, zot kapab diriz zot bann konplent laba. Mon ale pli bon. Si nou keksoz avanse. Mwan, mon kontan zot fer konplent, mwan. Mon fine ek sa, mwan. Akoz keksoz pou aranze, zot fer li byen. Wi. Akoz nou konnen i annan ta defayans. Wi, partou i annan defayans. I annan ta bon keksoz. Nou koz lo ki bon, nou koz lo ki pa bon. Sirtou dan Minister Lasante, ou pa ekspekte annan keksoz ki parfe akoz Definitely. Perfeksyonis, parfe li menm, i pa egziste. Ou pe dir keksoz, Carole, napa en pei dan lemonn ki war keksoz parfe. Egzakteman. Napa. Kan nou dir pei sofistike la, always i annan mistake ki arive, i annan always keksoz ki ganny manke. I pou annan loopholes, i pou annan gaps, i pou annan tou kalite. Ta keksoz i arive. Nou pa kapab ganny keksoz 100%. It's impossible. I pa posib. E zisteman, Msye Dubel, le 12 Me prezan, e lazournen ners, ki annan lo progranm? Annefe, nou, le 12 Me, nou pou napa nanryen lo progranm, i pou plis lo kote bann unit, bann ward, bann health centers. Me le 15 Me, nou pou annan en scientific conference, la kot bann ners pou prezant zot bann resers. Ou konnen, nou annan bokou ners ki fer bann further studies, i annan ners ki fer degre, i annan nurse ki'n fer masters. Me souvandfwa nou napa loportinite pour nou kapab prezant nou finding. So le 12 Me i pou en bon lokazyon pour bann nurse vini, zwenn ansanm, provide zot bann finding, ki levidans i dir, ki lasyans i dir, e ki mannyer nou kapab amelyor nou servis. Akoz ou konnen letan ou get definisyon nursing, espesyalman sa nouvo nursing, nouvo definisyon la. Nursing is an art and a science. Yes. Is the art kot sa skill, lafason ki ou pe manipile, lafason ki ou pe koze, lafason ki ou pe fer keksoz. Me par deryer sa, i annan sa scientific knowledge ki ed ou pour kapab defann sa ki ou pe fer. E souvandfwa nou met plis laspe lo sa the art, nou pa met laspe lo sa rasyonnal, lo sa lasyans ki nou profesyon i baze lo la. Akoz si ou get dan lemonn antye, pli gran profesyon, profesyon ki fer plis resers dan lemonn se nursing. Akoz nou annan School of Nursing partou nou. I pa zanmen arete. I pa zanmen arete. E souvandfwa nou nursing fer, ou fer degre, ou fer resers, ou fer master, ou fer resers, ou fer doktora, ou fer resers, ou fer ou postdoktora, ou fer resers. So tou sa bann resers souvandfwa i reste lo shelf. Nou pa ganny sa loportinite pour nou kapab vini ansanm, pour nou kapab dir, vwala, resers in dir fer sa, alors nou move from tradition to research. E sa konferans i pou en step forward, kot i pou ed nou bann nurses pour kapab dir, vwala, lafason ki nou ti pe fer i ti bon, me nou kapab fer li pli bon avek levidans ki pe montre la. Mon kontan ou dir sa. Si nou al lo kote laprantisaz, mon reste kot ou, mon vin kot Jimmy, laprantisaz, pratik, parey zot dir, zot pe pratik zot profesyon. Me selman i annan bann parey ou nonm doktora, ou nonm masters, ou nonm, me selman zot pa pe pratike, zot dan biro. Non, si mon get bon, par en legzanp. Mon ti al Sid Afrik 2010, 3 an, mon spesyalis dan critical care and trauma. Epi mon asaz casualty, dan letan COVID, malgre mon ti pe travay dan administrasyon, mon ti travay dan ICU Perseverance. Mon rapel premye fwa ki nou ganny community transmission, mon fer 24 hours non-stop mon. Mon fer ladministrasyon bomaten, apre, apremidi ek aswar, mon ti ICU, 24 hours. E letan, e si ou dan ladministrasyon, ou napa sa konesans klinikal, i annan dezavantaz. So, apre ki mon fini fer mon master dan critical care and trauma, apre mon fer mon masters dan nursing executive. E sa i ed mon bagaz prezan ki mannyer mon mannyer prezan en group dimoun. Prezan mon deza lo teren, mon konnen ki annan pase lo teren. So, i konplimant kanmarad sa, so, ou pou bezwen nurse dan ladministrasyon. So, i enposib pour ganny bann administrater ki non-nursing pour manage en nursing workforce. So, pa pou konn nou bezwen. So, i enportan ki nou bann administrater i bann nurse, i bann nurse ki'n spesyalize dan ladministrasyon. Pour sa nou fer distenksyon. Konnen dan lepase, kot nou ti fer the good clinical nurse vin nurse managers. Ou konnen, i de keksoz diferaman sa. Letan ou en clinical nurse, ou annan ou pasyan avek ou. No matter si ou dan klinik, si ou dan kominote. Be letan ou en nurse manager, ou pe manage en resours. Swa ou annan en klinik, kot ou pe get son totalite, son diferan kad profesyonnel, ouswa si ou lo ward, ou pe get, konmsi ou pe manage batiman tou la. So, ou bezwen sa bann konpetans. So, i enportan pour nou kapab train nou bann nurse dan diferan rol ki zot pe zwe ladan. E se sa ki pou anmenn nou pli devan. Letan nou annan bann nurse ki lo frontline, si ou en nurse leaders ou dan leadership, ou bezwen konpetan dan leadership. E sa ki pou bouz nou profesyon pli devan. Jimmy. Wi, parey John pe dir, bann dimoun kot bedside nursing avek bann dimoun administrativ, e ou pe dir zot perdi zot konpetans klinikal. Ou pa perdi zot. Si ou'n dan sa travay pour en bon pe lannen, ou konnen, once ou al laba, i vin koumsa. I vin koumsa, li selman petet pa avek bann nouvo devlopman ki nou bezwen update nou. Petet nou pou al travay dan en landrwa ki nou bezwen aprann en pti pe plis. An plis, konmsi ou bezwen, apre sa, return to practice. OK? Sa ou bezwen at least obzerv en pe ki pe arive pour ou kapab fer parey. Selman dan basic nursing, toultan i reste parey. Bedside nursing, toultan i reste parey. Zis petet teknolozi. OK, fason fer petet, par egzanp, pe dir evidence based, enn ler, akoz nou travay lo evidence based konmela nou. Tou keksoz bezwen levidans. Ou bezwen aprann, ou bezwen annan leksperyans pour kapab demontre dan pratik. E Nou bezwen definitivman bann dimoun ki spesyalize pour travay dan administrasyon osi tou. Pour konn bezwen. OK? E mon konnen ler nou tir en pe dimoun dan bedside nursing, dan practice, pour anvoy dan administrasyon. Me nou napa swa. OK? Unless nou ganny dimoun ki konnen ki mannyer keksoz i pase pour zot kapab vin dan administrasyon. E Sesel nou vreman pti pti. So nou bezwen servi bann resours ki nou annan ater. E nou bezwen, pour mwan, nou bezwen train plis dimoun. Lo kote spesyalite osi tou la. Nou bezwen plis dimoun pour train. Nou pa kapab train senk dimoun de spesyalite. Apre 5 an, 10 an, nou train ankor enn. Vreman, at least nou annan landrwa parey nou pour koz medical ward. I annan spesyalite. I annan cardio, i annan bann problenm servel, problenm torasik, ki problenm gastro, en ta. So, pour kanser osi tou. So, bezwen dimoun dan sak spesyalite. At least trwa, kat dimoun ki spesyalize dan bann areas, ki meyer swen i vin pli o nivo. OK? E ler swen i pli o nivo, definitivman administrasyon i mars pli byen. Ou war? Ki ou war dir ki zot pe ganny marse akoz annan plis dimoun ki soz ki spesyalize. Nou ganny leksperyans, wi, me selman i pa parey letan ou al fer en spesyalite. OK, spesyalite i en pe pli avanse, ou konn plis keksoz ki pe arive enternasyonal, e ou kapab donn sa pli bon swen la ater. E you never, parey nou dir, dan nursing, ki midwife, nenport kwa, an clinical, konmsi ou pa zanmen aret aprann. Toulezour i annan nouvo keksoz ki vini, ki ou reste azour avek keksoz. Toulezour ou aprann. You'll be surprised, and ou aprann ek dimoun tou, en. Wi. Aprann ek dimoun. So, pour dir ou et fran, konman en dimoun profesyonnel, ou pa zanmen koz alang ek en kliyan oubyen ek en pasyan. Si ou pa konnen lenformasyon, petet ou napa nosyon lenformasyon, petet dimoun pe vin dir ou, be sa, ou pa krwar sa, si ou donn sa, sa i pou koumsa. Non, ou bezwen rod lenformasyon. Ou pa kapab ki donn ou. Ou pa kapab dir, be wi, donn li sa, i a bon, konnen i a bon pour li, non. Ou bezwen fer resers. Bezwen fer sir ou fer resers, konn byen ki ou pe fer. Akoz parey i annan bann landrwa kot bann emergency parey casualty. Ou bezwen konn, ou bezwen well versed dan bann latizann, dan ou fason fer. Akoz si ou pa konnen, definitivman, pasyan pou ale. Akoz la i kritik la. Within the first minute, i kritik. Ou war, every minute i konte, every second i konte. So, nou pe koz lavi dimoun. So, nou bezwen well versed. So, i enportan ki dimoun i well trained. Ou war, akoz si ou pa well trained, e pa well trained, nou bezwen touzour pe ganny refresher course. Refresher course i ede. Sirtou parey si ou bann landrwa ki ou pa pe ganny ase bann kondisyon ki arive. So, i ed ou pour ou kapab catch up, pour ou kapab azour. Ou war, ki mannyer ou hands on vitman, vitman. Pa mazinen, be sa ki mon pral donnen la, pa donn li en 10 oubyen donn li en 20. Vreman, nou donn li vit, oubyen donn li dousman. Nou donn li dan tel kalite latizann, nou pou get sa, nou pou get sa, nou monitor sa. So, ou bezwen konnen ki ou pou fer. Bezwen presiz tou la. Wi, ou bezwen presiz. E koumsa, ou pa kapab al Google en kou. Non, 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 Google la, ou pa Google nurse ou. Pa Google midwife ou. Sipoze konnen. Atenn la, keksoz i la, ekout la. Nou bezwen travay la. Ou war, so nou bezwen bann dimoun ki well qualified. Ou war, so, definitivman, training, refresher course, up to date. I enportan. I enportan, en kantite. Se pourkwa ki Jimmy avek Msye Dubel, 31 an de sela, zot pe kontinyen menm, i annan bann dimoun ki'n pas dan zot lanmen la. Ozordi nou annan dimoun ki pe koze ek nou, i dir, bonjour, bonjour à tous, Miss Carole. Mon senpleman anvi dir mersi sa de msye pour zot swen enkondisyonnel, en, in dir sa mo enkondisyonnel, ki zot in partaze, ki ti donn mwan 15 an pase. Wow! Oh, wow! 15 an pase, mersi. En dimoun La Digue, annefe. Wow! 15 an pase La Digue, ti ankor pe vin marye, savedir. Donk, annefe, nou'n travay bokou letan ansanm, nou de Jimmy, lo male ward. So, ala dimoun ti konfiz nou tou. Se la pa konfiz, zot toulede. Zot toulede, vwala. E ta ou zwenn dan semen, dir, be, apre ou dir, non, pa sa, mon lot koleg, Jimmy sa. Savedir, vwala, 15 an pase, en, e zot, ou war bann dimoun ki, savedir, mon pe dir 31 an la, in dir 15 an pase, ki'n pas dan zot lanmen, savedir, baba in ganny 15 an, savedir la. Ben wi, ler ou pe regarde, vwala, bann dimoun ki rekonesan ozordi bomaten, konpliman ki zot pe vwar, mon de envite ki'n zwenn mwan. E zisteman, ti annan en teks pli boner, ki ti, mon mazinen sa teks ki ti pe vini. Selman Jimmy ti travay tanto, non? Ozordi bomaten i pou relax, e tanto nou pe koz lo mon ti konnen i pou vin en kestyon, mon krwar ki tou le lannen osi i vini, zot in pas dan bann faz, nou'n koz defi zisteman, ki ler zot arive perdi en baba dan labour room, ki mannyer zot debrief zot? Mon a vin kot Jimmy avan, apre mon a vin kot Msye Gilbert pour nou terminen. Wi, bon kestyon. Wi. Ler mon pe koz debriefing, ler perdi en baba. Fransman, mon dir ou Carole, there's no such thing as debriefing kan i ariv lo maternite. Tou ki nou'n koz lo la, ki bezwen en dimoun nou kapab debrief avek. Ler ou pe debrief ek kanmarad, en ler, ok. En ler ou bezwen al kot ou osi, konnen, debrief tou lekor oubyen avek ou partner. Pour dir en dimoun spesifik, well, nou ganny dir pour dir nou kapab al kot en sikolog. Selman sa moman la, ou lespri, konman dir, ou lespri pa la. Lespri pa la. Akoz i en moman ki vreman douloure, en pti pe. Sagrinan, douloure, pa zis pour paran, pour ou osi tou. Akoz ou pe gete, ou dir pour dir mon'n fail ozordi. Ou dir pour dir ou'n fail ozordi. Pe enport ki'n arive. Akoz i annan bann kondisyon ki arive ki ou pa kapab fer nanryen. Menm dokter pa kapab fer nanryen. And then nou fer nou mye, me selman i annan konplikasyon ki vreman, vreman sitan grav. Nou fer tou sa ki nou kapab, i arive enn ler, ok? So, debriefing li menm li, i en keksoz ki nou bezwen travay en pe plis lo la. Nou'n koz lo la yer, mon krwar dan forum, ok? Nou koz en pe keksoz dan forum. So, nou koz en pe debriefing, me konmsi at least en dimoun kapab koz avek, debrief en pe. Pa tou dimoun kapab koz avek pour debrief, ok? Annan dimoun pa pou koz avek ou, pour konnen, pour ankouraz ou, pour isi, pour laba. Me, ler ou pe gete nou tou nou pe travay. E petet nou, mon petet ler mon koz debriefing, petet nou ti met nou menm nou sa dimoun ki pas dan sitiasyon. Pran nou linisyativ nou menm, nou petet vwar en sikolog. Me si mon pa konn en sikolog, mon dir li, mon dir, mon ti a kontan vwar li, akoz mon sa, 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 sa. Petet i kapab vwar mwan deswit, oubyen kapab donn mwan appointment, i depan son schedule. So by that time, mon fini refer mon lekor. Vreman, akoz sa bann letan ki mon pe travay la. So, mon konnen mannyer mon pou manage mon lekor mwan menm mwan. Si mon parey, letan ou fer, ou fer konmsi travay, ou en sitiasyon koumsa. I tough. It's tough. Ler ou al dormi, enn ler ou pa kapab dormi. Ou pa le, ou dir, be ou ganny en sonmey. Ou pe zis replay sa keksoz dan ou latet. Ou pe replay. E pa en reflection ou bezwen fer. Donk, akoz nou fer reflective practice, ou pe refleksyon lo sa sitiasyon, ki ou ti kapab fer pli byen. Pour anpese. Pour anpes sa arive. Enn ler ou pa war nanryen. Ou pa war nanryen, ou pe get en miray blan koumsa menm la. Ou pa war nanryen. Petet ou dir, be si mon ti fer sa, ou pa krwar sa ti koumsa. Sa bann refleksyon ki nou fer. Ok, konman en midwife, menm konman en nurse osi tou, mon rapel mon ti medical ward. Kan mon ti vini, premye zour mon travay, en msye Endyen ti ganny en atak leker. Vreman, vreman masiv en pe sa, non. Li ti perdi son lavi. Li ti al fer laba postmortem, ti dir pour dir, be sa gro atak leker an Kreol. So, be sa massive myocardial infarction ki pa ti pou kapab fer much. Akoz li ti vini, i vini ek kondisyon, apre kondisyon i sanze. I sanze. Wi. Kondisyon i sanze en sel kou, zafer i al mal. Zis koumsa, ou perdi en pasyan. Zis koumsa, wi, perdi en pasyan. Dan ka midwife, nou perdi en baba. Baba. Msye Dubel, ou partaz menm lopinyon, pour ki mannyer ou Akoz mwan dan ladministrasyon, so ki nou fer, letan nou ganny en call pour dir en manman in perdi en baba. Ou konnen, i fer mal sa. Akoz nou tou nou paran, so i fer mal. So, nou ankouraz bann nurse manager ek son team pour zot fer zot debriefing pour sa. Lo kote administrasyon ki nou fer, nou tou nou annan lanket ki ganny fer ladan. Wi. Lanket depi son prenatal, son bann konsiltasyon, son bann follow-ups. Follow-up, wi. Apre la, en rapor i ganny fer lo la pour gete, parey Jimmy in dir, eski nou ti kapab fer diferaman? E souvandfwa, i annan nou ti kapab fer diferaman, i annan nou pa kapab fer diferaman. Bann ki nou kapab fer diferaman, sa i bann lesson ki nou kapab learn pour nou met an plas, alafen ki demen pa arive. I annan bann kondisyon kot nou pa kapab fer nanryen. So, sa realite ki nou bezwen viv avek Sesel, i annan lo pwennvi imen, i annan bann limitasyon. Nou lasante nou kapab fer sa bout, e lot bout nou pa kapab fer. Nou pa kapab fer. E lenportans se ki fo, se sa manman, e pa zis son manman, si i annan son msye, i pou annan son bann lezot ser, son bann pti frer, pti ser, sa zot bezwen ganny sa sipor. Sa sipor pour kapab, akoz i en grieving process sa. Akoz 9 mwan, si 9 mwan sa pti frer pe esper son pti ser, en sel kou pti ser pa vini. Wi, i kontinyen sa kot, me nou kapab donn swen sikolozik, mantalman, spirityel, i enportan, laspe spirityel, pour sa paran ki'n perdi zot zanfan, osi pour sa bann staff ki pe fer sa avek toulezour. Wi, sa bann toulezour, akoz ou abitye vini, ou ganny delivery byen toulezour, apre sel kou keksoz i sa. Anyway, vwala, Sesel, ozordi nou'n ganny sans koz avek Msye Dubel, Msye Jimmy Hélène, a lokazyon lafet bann fanm saz, lafet bann ners, tousala, en pti apersi, tanzantan nou rezwenn zot pour gete mannyer keksoz i ete, bann nouvo keksoz ki pe amelyore, bann sa, zisteman, e mon pou zis remersi zot. Jimmy, mersi bokou pour fer letan pour vin zwenn mwan ozordi bomaten. Si nou pou koze, nou koze ziska demen bomaten. La mon'n ganny dir letan pe sap nou. Alor, mersi bokou. Mersi, Carole, pour envit nou. Egalman, Msye Dubel osi, mersi. Mersi. Kontinyen, 31 an. Azout ankor 10 lo la. Well, ki nou pou fer ankor? Egzakteman. E sirtou bann nouvo pti ners ki pe fer zot letid, pran sa pa parey Jimmy avek Msye Dubel osi in fer. E mersi bokou, pase bonn zournen ozordi. Bonn fet. Mersi bokou. Thank you. Mersi, pase bonn zournen. E Sesel, sa ti nou topik konversasyon.